Coucou toi, je me présente, je m'appelle Chanel et j'adore raconter des histoires. Je te propose donc de lire avec moi La nuit, tous les chats sont gris. Si tu as ce livre chez toi, je te conseille d'aller vite le chercher, tu pourras suivre en direct l'histoire et tourner tes pages à chaque fois que tu entendras ce son. Si tu n'as pas ce livre près de toi, ce n'est pas grave. Tu peux tout simplement écouter l'histoire et faire grandir ton imagination. Sympa, non ? Allez, installe-toi confortablement pour pouvoir suivre l'histoire et laisse-toi emporter. On y va ? C'est parti. La nuit, tous les chats sont gris. Grisounet est un chat de gouttière heureux, agile, drôle, qui habite sur les toits de Paris. Lorsqu'il joue à chat perché ou à cache-cache en compagnie de ses camarades, il ne se dissimule même pas, car le cri de sa fourrure se confond avec celui des toits. Ce jour-là, il descend au jardin public et découvre des félins élégants qui miaulent entre eux. Il y a là Mademoiselle Chouchou, Pompon Pimpon, Flocon de Neige, Pomme d'Amour, Snobby Snooby, Cole le prince persan et Sou Blim la siamoise. Impressionnés par leur allure, leurs poils soyeux, leurs teintes variées, Grisounet les salue. Ils ne lui répondent pas. Seule Pelote, la vieille minette qui somnole toujours sur le banc du square, lui parle. Les gens viennent de partout pour le grand bal des apparences. Grisounet n'en croit pas ses oreilles. Le grand bal des apparences ? Mais le grand bal des apparences passionne tous les chats, les chattes et les chatons. Chaque année, on y élit le roi des matous. Ici ? Ce soir même, précise la vieille minette. Elle désigne de la patte le Miaou Manoir, un palais raffiné aux fenêtres interminables. Grisounet bondit sur les marches pour observer l'intérieur. « Écarte-toi, malotru !» dit Mademoiselle Chouchou en gravissant les escaliers. « Tu n'as rien à faire là !» s'exclame Pompon Pimpon en poussant Grisounet. « Je passe !» crie Snobby Snooby en lui écrasant la patte. Grisounet admire ces félins magnifiques, mais il n'aime pas qu'on le traite mal. Il retourne vers la vieille minette du banc. « Comment tu me trouves ?»« Fatigant, tu me réveilles tout le temps. »« Selon toi, puis-je me présenter au grand bal des apparences ?» La minette entr'ouvre ses yeux dorés et le contemple. « Tu danses très bien, mais tu manques de couleur. Eux sont des chats chatoyants, pas toi. » Grisounet grimpe sur un toit et frappe à la fenêtre du peintre qui travaille au dernier étage. « Veux-tu me prêter du maquillage pour un bal ? Je dois me transformer en chat chatoyant. » Devant le miroir, Grisounet s'applique du rouge, du bleu, du vert, du rose, du jaune, du marron, du noir. À la fin, pas convaincu, il demande au peintre ce qu'il en pense. « Bravo !» réplique-t-il en riant. « Tu as bien réussi ton déguisement de perroquet. » Un peu inquiété par cette remarque, Grisounet entre juste à temps dans le Miaou Manoir. La nuit est tombée. À l'intérieur, la lumière brille. Une trompette retentit. Le défilé commence. Un orchestre de chats de gouttière, amis de Grisounet, interprète l'air qui convient à chaque concurrent.
Mais quand mademoiselle Chouchou monte en premier sur l'estrade, les lampes s'éteignent brusquement, Panne d'électricité. annonce l'organisateur. Tant pis, on continue. Mademoiselle Chouchou est déçue de cette obscurité. Qui verra comme elle est belle? Elle se pavane sur une musique langoureuse. Seulement, sans éclairage, le public ne voit plus que sa silhouette. Elle devient grise, sans plus rien de remarquable. Même chose pour Pompon Pimpon, Pomme d'amour, Flocon de neige et tous les autres. Réduits à des ombres devant la fenêtre baignée de lune, les chats se ressemblent. Le public bâille, s'ennuie. Après Susu Sublime, la siamoise, voici le tour de Grisounet. Il chuchote à ses amis de l'orchestre. Un morceau joyeux. Puis, il se met à danser. Enfin, du nouveau. Le public se réveille et applaudit sa souplesse, sa fantaisie, sa grâce, ses incroyables acrobaties. Grisounet ne s'arrête pas là. Tout en se trémoussant, il utilise les fleurs des bouquets pour changer sa silhouette et faire des ombres chinoises incroyables. Le public s'émerveille de ces transformations. Il garnit sa tête des décorations qu'il a prises sur les chapeaux. Il achève son triomphe en accrochant des plumes autour de son ventre, ce qui lui donne la majesté d'un paon. Sans aucune hésitation, on lui décerne le titre de roi des matous. Le matin, lavé, lissé, il descend remercier Pelote, la vieille Minette, de l'avoir encouragé. Elle s'étonne quand même de sa victoire. « Tu es un chat formidable, Grisounet, mais tes concurrents étaient très beaux. » « Il y a une panne d'électricité. La nuit, tous les chats sont gris. »« Ah, bien sûr, les apparences ne suffisaient plus. Les autres se retrouvaient à égalité avec toi. Or, toi, tu es gris depuis toujours. Je te félicite, Grisounet. La nuit, quand tous les chats sont gris, tu as su montrer les couleurs que tu avais dans le cœur. » Que signifie ce dicton? La nuit, tous les chats sont gris. La nuit, dans la pénombre, on ne peut pas distinguer les couleurs. Donc, on ne peut pas voir les différences extérieures entre les gens. Tout le monde devient un peu semblable, donc tout à fait égal aux autres. Pas de beau ni de laid, pas de différence de couleur de peau, de couleur de cheveux, de façon de s'habiller ou de se coiffer. Ainsi, on peut se concentrer sur ce qui est vraiment important, les actions ou les paroles, et pas les apparences. Qu'as-tu pensé de cette histoire? Si tu as envie d'en lire plein d'autres, je t'invite à t'abonner sur ma chaîne et à continuer ta lecture. Merci à toi! Coucou toi, je me présente.